Governu aprova projetu rezolusaun governu nian kona-ba konsagrasaun loron 5 fulan Juñu nu'udar loron nasionál tasi. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, governu aprova rezolusaun ne'e kuarta-feira, loron 22 fulan Outubru, tinan 2025, iha Palásiu Governu Dili. Proposta ne'e rasik aprezenta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no hetan aprovasaun ne'ebé dedika hodi selebra no prezerva biodiversidade tasi iha Timor-Leste, no mós halo atividade sira ne'ebé ho objetivu atu promove valór no promove partisipasaun ativa sosiedade, liuliu labarik no foin-sa'e sira iha ninia protesaun. Nune'e konsagrasaun ba data ida-ne'e reflete rekoñesimentu ba importánsia tasi ba ekilíbriu ambientál sustentável nasaun nian, no mós kompromisu governu hodi konserva rekursu tasi iha implementa polítika no planu asaun ba promosaun ekonomia marítima ida ne'ebé reziliente no sustentável 2025 to'o 2035. Iha rezolusaun ida-ne'e estabelese mós katak selebrasaun loron nasionál tasi sei halo kada tinan, ho rejime rotasaun entre kada munisípiu no rejiaun iha país ne'e, ho envolvimentu husi komunidade, autoridade rejionál no munisipál sira, lideransa komunitáriu, organizasaun sosiedade sivíl, setór privadu no sidadaun tomak, hodi reforsa valór kulturál no espirituál tasi nian ba povu timoroan no kompromisu nasionál ba prezervasaun tasi. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.